oleme imeilusal Valga uuel keskväljakul. Meie jutu taustaks on siin hästi kaunis Jaani kirik. Ja Ester, on see nüüd linnakülaliste seas kõige populaarsem koht, kuhu tahetakse kohe tulla? Ma usun küll, et see on väga populaarne koht, kuhu tullakse, sest et tegemist on üsna uue keskväljakuga. 2 aastat tagasi me ta avasime siin. Nii et siin on kaunid vaated ja hea õhkkond, kus lihtsalt aega veeta. Lapsed saavad mängida, noored aega veeta ja oma vahel jutustada. Ma tean, et pingsimängu sõprade seas on see koht ka hästi populaarne. Et on siin kuskil pingsilauad ka peidus? Jaa, noortele ongi siin pingsilauad ja korvpalliväljak. Ja üldse mitte kaugel siit, Kiviviski kaugusel ma näen, et on juba Läti ja kas see tõesti peab paika, et selle aasta numbrises juba saab valmis ka 2 linna, Valga ja Valka ühine linnaväljak? Jaa, tõepoolest see tuleb väga eriline ja väga suur asi. On see meie linna jaoks, sest et kui me mõtleme maailma mastaabis, siis on vähe kohti, kellel on selline võimalus, et omada 2 riigi vahel ühist linnaväljakut. Nii et, ja sinna tuleb ka kiik, sinna tuleb sild, seal on Konnaoja, voolab siis Eesti ja Läti riigi vahel, sinna tuleb sild ja sinna silla peale tuleb kiik. Nii et kui külalised kiiguvad, siis üks hetk on nad Lätis ja teine hetk juba Eestis. Meie saate meeskonna jaoks ei kohe silma ka militaarmuuseum. Kas ka see on popp inimeste seas? Jaa, see on väga populaarne inimeste seas. Tullakse vaatama sõjamasinaid, sõjatehnikat ja kõike muud põnevat, mis nad välja on pakkunud. Valgat on nimetatud ka kuluaarides militaarpealinnaks. Ja igal aastal augustikuus on meil juba mitmeid aastaid toimunud militaarfestival, kus marsivad sõjamehed, teevad paraadi, rahvas igal juhul naudib seda. Igal aastal on ka kohal palju külalisi ja samuti etendatakse ka sõjalahinguid. Me oleme jõudnud meie Valga linna jaoks väga tähtsasse paika ja selleks on ikkagi transpordi sõlmpunkt. Jaa, täpselt nii, et tegelikult raudtee on mänginud Valga linna eluolus väga suurt rolli ja seda ka tänasel päeval, kus on võimalik reisida siit Tallinnasse, Tartusse, Riiga, nii et transpordi sõlmpunkt. Ma tean, et esimene rong tuli Tartust siia Valka juba aastal 1887, oli see 7. november, kui ma nüüd õigesti mäletan. Aga ma tean, et siit on läinud omal ajal ka kitsarööpmeline raudtee ja tänagi on võimalik neid kohti veel avastada ja uudistada. Jaa, selleks annab võimaluse Green Railway matkarada, kus on võimalik matkata jalgrattaga, jala ratsutada või talvel võib-olla isegi suusatada. Ja matkarada on varustatud infoviitade ja tahvlitega, nii et keegi ei tohiks ära eksida. Matkarada loodi Eesti-Läti programmi toel ja kokku kulgeb ta 700 kilometril osa. Mina kaardistasin välja, et kõige romantilisem paik on Valgas Pedelia ümbrus. Et käib seal siis kõige rohkem armunuid jalutamas? Jaa, rahvas käib tõesti seal jalutamas. See on Valga linna üks pärl.
Saab seal rattaga ka sõita või vaadatakse nagu viltu selle peale, kui keegi mööda puhiseb? Seal saab rattaga sõita, rullitada, rulaga, jala, joosta. Kõike saab teha. Rattaga saab loomulikult kaugemale ka, et kuhu kohta sa soovitaksid minna nüüd Valgast kaugemale? Ja ma absoluutselt soovitan minna ka Valgast välja poole. Lõuna-Eesti loodus on nii ilus ja Valgast välja poole leiab väga kauneid loodusvaateid, näiteks Karula rahvuspark või siis see koht, kus me praegu oleme, Tellingumäe vaatetorn. 20 meetrit kõrgust, kõrgust sa ei karda juhuslikult. Ei nii palju ei karda, et siia ülesse tulla. On madalamaid kohti ka, kui vaatama minna siia? Jaa, Valgamaa on väga veekogude rikas, nii et ma soovitaks minna järve äärde, metsa, marjule, seeni on palju. Nii et tegevusi peaks Lõuna-Eesti metsades ja looduskaunites kohtades jätkuma küll. Rauno, sina nüüd tutvustad inimestele seda Valgamaa loodust ja mida kõike siin põnevat võimalik teha on. Ja kaks sõpra vist niimoodi näost näkku kanuus teinedasega juttu rääkida ei saa. Jah, tõsi ta on. Noh, on ikka võimalik, aga kanu on ikkagi sõiduvahend ja siis sõidu suunas oleks hea, kui inimesed kõistavad ja oma tööd teevad. Et. Aga miks mitte, saab ka niimoodi oma jutud ära rääkida. Et. Kui üks rohkem teeb tööd ja teine sõidab kaasa. Aga kumba eelistad, kas käänuline mustjõgi või siis iidne koiva? No ja kuidas võtta, et mina isiklikult eelistan ikka sellised keerulisemad jõelõike, kuna mul on nagu hingelt matkaja võib-olla, et siis inimene otsib ikka uut. Et vana ju hakkab igavaks minema ja otsime ikka uusi seiklusi. Et. Aga jah, inimesed ikka reeglina eelistavad sellised rahulikud, et koiva lõiked, ilusad riided, kallid telefonid, millega pilti teha. Kuidas ennast varustama peab, et niimoodi pintsakuga tõenäoliselt pole vist mõtet siia rapsima tulla? No ei saa öelda, saab ikka. Tänapäeval on kõik võimalik. Teil on saateautod, kõik on ilus, kena. Matkaja tuleb siia omamoodi varustusega. Et tal on spetsvarustus, tal on veekindlad kotid, tünnid. Valmistab ennast mitmeks päevaks ette. Kui palju inimest siin tavaliselt olemas on? Et kui tihti käiakse ka nuutamas või kala püüdmas reaalselt? Ka nuutamas käiakse, populaarsus kogub. Kalastajad näeb harvem, et külad kipuvad nagu välja surema, kuigi uued kogukonnad tekivad, aga kuna need kogukonnad tekivad tõenäoliselt linnade baasil, siis see kalaharrastus võtab seal natuke aega veel. Et. Aga mida nendele soovitada, kes vett kardavad ja tahaks võib-olla siin hoopiski metsades ringi vaadata või hoopiski metsade ümber mingid alad, mida sina soovitad? Ikka jalgsimatkad, jalgrattamatkad. See kant, kus meie oleme, siit algavad paljud matkarajad. Et siin on suur töö ära tehtud küll riigimetsakeskusel, kes selle välja mõtenud ja paika pannud siin. Et. Ja nad kannavad ka hoolt nende kohtade ees kõik, et rahvas saaks siin käia selles mõttes. Et. Aga kanuusõitu selles mõttes ma ei soovita kellegi karta, et siin paadis on naised värisenud, nii et kalad hüppavad jõest välja ja peale seda on öeldud, et me tuleme tagasi, et teeme edasi. Et ma ei ole näinud ühtegi väga sellest, väga nutust olukorda. Kuidas need metsad nagu seene poolest on, et kui tahaks midagi head võib-olla söögipoolist ka saada sinna matkaõhtu ju jätkuks? No metsad on jätkuvad seenerikked, nii kauaks kui metsa jagub. Mis seent on kõige rohkem? Ikka kukeseen. Kuidas need metsad üraskile vastu peavad? Ma olen kuulnud, et see on Eestis päris suur probleem tegelikult. Jah, probleemid saavad kõik kusagilt alguse. Et need teatud mehed, kes selle asja ütleme olema, see süüdi võiks olla, siis nendel aeg mõtlema hakata, et mis see põhjus on ja põhjusega tuleb tegelema hakata. Mida sa televaatajatele üldse soovitad praegu, et mille poolest see piirkond on põnevam või atraktiivsem, ütleme, looduses viibimise seisukohast, et või matkamise seisukohast või kanuutamise seisukohast? Ega ei olegi seda ühest ütlemist, aga kuna on ikkagi tegemist Eesti äärealaga, minu vasakule käele jääb juba peaaegu Läti siin. Et selge see, et on urbaniseerumine, inimesed on rohkem koos kuskil ja siis need äärealad jääd vaiksemaks. Aga noh, nii kui te siin kaameraga ümber nägite, et siis rohelist on, metsa on, radasid on, tegevust on päris kõvasti. Tegevust tuleb endaks välja mõtelda ja võtsida see tegevus üles siit. Üks, mida ma täna kindlasti ei püüa kaameraga üles, on 5. aastaaeg. Ma olen kuulnud, et siin on 5. aastaaeg. Jah, nii ta on tõsi lugu. 5. aastaaeg tekib siis koiva ja musta liitudele luhtadel, kui on palju vihma,
vihmaperioodid on suured ja kui on talved lumerikad olnud, siis tekib see Sooma efekt. Sooma on tänaseks päevaks hästi müüdud, aga seda ala siin nagu väga ei tuntagi. Et efekt on täpselt sama ja kes on siin käinud, siis tõdevad, et tõepoolest, et elamust on sama väärt. Ja kõik on vett täis? Jah, kõik need osad, mida siin ümber ringi nägite, on vee all. Et see on siin nagu seikleja unistus.